aga ma võtan siis kõigepealt klapid ära, hoian veel silmad kinni, et hakkan juba vaikselt valgust läbi laskma. Ossa raisk! Juba on siuke... ma ei julge silmi lahti tehagi. No! Ma ei julge teha. Sa pead. Sa raisk, pea käib ringi kohe. Hei, Märina, kes sa seda videot vaatad. Otsustasin teha sellise pimeduse väljakutse, kus ma 2,5 päeva istusin pimeduses, silmaklapid peas, nii et poolt siis grammigi valgust ja ka söömata. Ja miks ma sellist väljakutset teha otsustasin? Et ma tegin tegelikult teist korda seda väljakutset. Ja peamiseks põhjuseks on siis see, et me elame sellise hästi info ülekülluses maailmas ja meie dopamiini retseptorid saavad mõnusalt nii-öelda pommitatud. Ja selline kõigest välja lülitamine aitab taastada neid dopamiini retseptorid, et me tunneksime rõõmu ja motivatsiooni ka sellistest pisikestest asjadest. Ehk siis esimene põhjus, et anda puhkust ajule kogu sellest info üleküllusest ja stimulatsioonist, mis meil tänases ühiskonnas on. Ja teine põhjus on siis, miks ma seda tegin, kohalolu suurendamine. Sest et kui sul tõesti nagu ei ole mitte midagi teha, sa istud pimeduses, siis sa pead lihtsalt istuma iseendaga. Ja läbi selle suureneb kohalolu ja läbi selle ka, kui meil ei ole nagu mitte midagi teha ja istume selles igavuses, see on sama selle esimese punktiga läheb tegelikult kokku, siis me õpime hindama elu rohkem, õpime hindama värve rohkem, seda, mida me näeme, seda, mida me kuuleme. Et me võtame elust nii iseenesestmõistetavalt enamus asju. Kas või siis nägemine on nagu selline kingitus, kõik need värvid, kõik see ilu, mida me näeme. Et kõigil ei ole sellist kingitust. Ja need helid, mida me kuuleme, see elu on nagu üks suur ime. Ja sellises pimeduses olles sa õpid seda nagu hindama ja kogu see elu kogemus, et kui sa oled pimeduses ja sa ei näe, et kuidas sa elu üldse koged, kuidas sa süüa teed, kuidas sa teed asju, et see on täiesti öö ja päev nagu vahe, kas teha siis pimedana neid silmad kinni või näha kõike, mida sa teed. Et igatahes väga äge. Ja ma tegin sellest kõigest ka kokkuvõtte, et iga päev ma lindistasin siis oma päeva mõtteid, päeva kogemusi ja lõpus siis jagasin seda ka, kuidas see siis läks, on ju. Ja see väljatulek eriti just sellest, et kui sa teed silmad lahti, nagu siin alguses see klipp oli, et kui sa teed silmad lahti ja tuled sellesse tavaellu tagasi, et see oli päris äge kogemus. Ja soovin sulle mõnusat vaatamist ja kuulamist. Nii, esimene päev on õhtus, ma arvan ajalt, ma ei tea, mis kell on, ma saan teada siis, kui ma pärast lindistust vaatan, siis ta salvestab selle, ma arvan, et 9 läbi äkki, kuskil sinna kanti, ma arvan, mingi õhtune aeg on. Aga esimese päeva kogemus siis kõigepealt paastukoha pealt, et kõht pole üldse praktiliselt tunda andnud, vahepeal natuke siuke kerge on, nagu motivatsiooni pole, et läheks, võtaks, teeks seda või teeks. Ei, ma vedelen. Et selle koha pealt natuke nagu tajun, et energiat on vähem, aga kõhu tühjususe tunne on nagu suht olematu. Et ma sõin kella 6 eile, et siis üle 24 tunni mingi, sõltubki, mis see kell praegu on, 27 tundi, 26 tundi, 28 tundi, midagi sellist. Ja pimedus olen ka siis olnud eile peale 9, millalgi panin klapid. Et siis 20 tundi umbes olen olnud siis klappidega. Ja huvitav on see, et ma olen täna suur osa päevast nagu maganud. Et
hästi huvitav, ma ärkasin, ma ei tea, mis kell ma ärkasin et tavaliselt ma olen ärganud isegi ilma äratuskellata enne 7. Et ma arvan, täna ka mingi selline aeg tõusin ülesse, tulin siia, hakkasin mediteerima ja mul on nagu telefonis seadistatud niimoodi, et player oli nagu valmis, et kõrvaklapid pähe ja siis lihtsalt vajutan kõrvaklappidel nuppu ja siis hakkab nagu mängima ja siis ma surfasin seal erinevate lugude vahel ja sattusin mingi loo otsa, mida ma polnud nagu kuulanud, nagu meditatsiooni nagu taustamuusika selline, et lihtsalt siis istuda. Ja see muudkui kestis, ma mõtlesin, ma teen selle lõpuni, tavaliselt mingi tunnike on, et siis mul oli jalg juba nagu nii kange ja valus. Ja siis oli jälle, hingasin sellesse ja nii huvitav oli see, et tavaliselt hommikuti, kui ma olen mediteerima hakanud, ma püsin nagu värsk, ka täna oli see, et ma läksin suht kiiresti kuskile, tahtsin öelda nagu La La Land, et oled nagu une ja reaalse vahepeal, et lihtsalt mingid mälestused, mis on nagu moonutatud mälestused, mitte nagu päris mälestused, aga mingi pilt ja mis on siis natuke teistsugusel kujul, et erinevad stsenaariumid, erinevad mingid võib-olla mingi multikaklipid ja mingid igast asju jooksid nagu silme eest. Et ma olen varem ka seda kogenud, eriti siis, kui ma käisin 4 päeva istusin rabas, ka samamoodi kõik lülitasin välja, no seal ma ei olnud klappidega, lihtsalt meelelahutust midagi ei olnud. Ja kui mediteerisin, siis samamoodi mingisugune selline nagu pildid, et ei saanud nagu fokusseerida, see oligi see meditatsioon, mida ma nagu teha tahtsin, mingisuguse asjadele keskendumine, see nagu ei tulnud mitte midagi välja ja siis lihtsalt need pildid jooksid. Aga aeg läks nagu muudkui edasi, jalg oli nagu kange, see muusikapala ei saanud läbi ja siis oli keskendun sellele valule, sukendun sellele valule nagu täiesti lõdvestun sellesse ja saan sellega üheks ja selliseid asju nagu mängisin. Ja siis mingi hetk jälle olin kuskil ära täitsa ja siis tulin, mul on siin valus. Et nii lahedalt nagu kõikus kogu aeg, et tuli nagu sellesse kehasse justkui ja siis jälle nendesse piltidesse ja selle kehasse, tajusin seda jala kangust ja siis jälle ära. Ja lõpuks ma ikkagist võtsin, et ei, ma tulen siit välja, et seal muusikal oli mingid kohad, kus ta jäi hästi vaikseks, siis ma ütlesin, järgmine kord ma lihtsalt lõpetan selle hetkel ära ja siis sirutasin ennast ja oi, kui hea oli. Ja siis ülejäänud päev mitmel korral ma tahtsin teha mingit juhendatud protsessi, et seal samas playlistis siis edasi-tagasi nupuga, kõrvaklappidel on siis võimalik liigutada edasi ka, palasid või tagasi, et tahtsin mingit protsessi läbi teha. Nii, hüppan siia vahele vahepeal, sest et videot töötlema hakates avastasin, et esimese päeva video poole peal mikril sai aku tühjaks ja kuna mul olid omal silmad kinni, siis ei pandki seda tähele. Ja töötlema hakata siis, nüüd selline lugu. Ja praegu meenutades siis hästi lühidalt, mis ma seal esimesel päeval veel rääkisin, et võib-olla oluline asi just see, et võrreldes eelmise korraga see kogemus oli siis teistmoodi, seda ma nagu esimesel päeval rääkisin, seda ma tean, et see kogemus oli teistmoodi lähtuvalt sellest, kus ma olin eelmine kord nagu ajasurve koha pealt, et ma tegin vist 2 aastat tagasi või mis iganes see oli, umbes seda eelmine kord ja siis ma olin sellises kohas oma elus veel, kus oli vaja pidevalt nagu tegutseda ja tõmmelda ja nii edasi ja siis selle väljakutse ajal oli ka, et hommik võin kiiresti ära, et siis on nagu, et siuke tempo kogu aeg peal ja sellesse pimedusse minekul oli ka, tundsid, et pole aega nagu teha seda ja pole aega teha seda nagu, et mis mõttes, ma istun siin ju nagu mul pole mitte kuskile kiire, et ma ei saagi nagu mitte midagi teha. Et see väljakutse oli siis teistmoodi selle koha pealt, et oli palju rohkem siis lubamist, olemist. Võimlesin hommikul nagu mõnusalt pikalt, niimoodi kõik kohad käisin läbi ja täiesti chill. Et see oli selline suurim muutus, mis ma märkasin just väljakutse jooksul võrreldes eelmise korraga. Ja nüüd seekord, mis siis teistmoodi oli. Aga nüüd siis tagasi video juurde ja teise päeva juurde. Nii, päev number 2 põhimõtteliselt purgis, et mingi õhtune aeg on. Ja jagaks natukene, kuidas siis teine päev läinud on. Et päev algas selliselt huvitavalt, et täna andis kõht juba päris mõnusalt tunda hommikul, et kui ma magasin juba, siis
mingi aeg nagu ärkasin üles ja tundsin, et kõhus on, sain aru, et kõht on tühi. Aga ma venitasin seda magamist päris pikale, et ei oleks nagu päev nii pikk. Et siis magasin nii kaua, kui tundsin, et okei, nüüd võiks üles tõusta. Ja üldse hommikul oli siuke nõrkus ka peal, et see oli siis, ma arvan, 36+ tundi siis söömata, kuskil sinna 38 tundi. Kui ma ärkasin näiteks kell 8, sest ma ei tea, mis kell ma ärkasin ju. Kell 8 ärkasin, siis oleks 38 tundi olnud umbes söömata. Ja ühe huvitava asja märkasin ka täna, et kas siis seesama tühi kõht ja silmad kinni, aga võimeldes, kui muidu nagu silmad lahti teed võimlemist, siis tasakaalu ühe jala peal, üks asi on, mis nõuab sellist head tasakaalu, kui ülejäänud asjad ma saan nagu ilusti tehtud, siis täna oli see, et ühe jala peal seistes tunned nagu pidin pidevalt hoidma ühe käega kinni ja siis sain teha nagu ühe jala peal harjutusi. Et see silmad kinni tasakaal on hoopis midagi muud. Ja täna üldse see pearinglust oli nagu rohkem, et mingi aeg seisad ja siis tunned nagu tasakaal selline et siis ma arvan, see baas ja silmad kinni, sest silmad kinni on tasakaalu elemendid, töötavad meie peast teistmoodi natuke või siis kõrvades on tegelikult need tasakaalu elemendid. Et see oli nagu huvitav selline kogemus. Ja mitmel korral täna oli ka see, et kui ma tõusin, pikutasin ja püsti tõusin, isegi läbi istumise, kui ma tõusin püsti, siis see ütlus on ju, et pilt läheb silmest mustaks. Mul on nagu nii kogu aeg must, aga just see, et see tunne, et pilt läheb mustaks, see tähendab, et sa hakkad nagu minestama. Ja esimene kord, kui ma seda nagu tajusin, siis ma justkui võitlesin nagu sellele vastu, aga siis järgmine kord, kui ma seda tajusin, siis taipasin, et miks ma ei hinga? Et see level 5 teema, milleni ma eelmine aasta jõudsin, see on nagu nii äge lihtsalt, et ma olen ülitänulik kogu selle teekonna eest, mis eelmine aasta ette sai võetud. Aasta alguses leidsin selle ja eriti sai võimenduse siis, kui suvel tegin selle ühisrahastuse ja ülitänulik sulle, kes sa siis panid aluse selle teekonnale, et ma saan alustada ka mentorlusega, et see väljaõppe nagu täitsa ei hakatagi inimestega spellbreaki tegema. See on nagu nii äge teekond olnud, iseendale spellbreaki muudkui ja siis inimestele teinud ja see on üliäge. Ja see hingamine on nagu nii maagiline lihtsalt. Ja siis oligi see, et tundsin, et pilt läheb nagu nii-öelda mustaks ja siis hingasin ja lihtsalt olin selle tundega ja nii-öelda nautisin seda tunnet, et nagu, mis toimub, et täielikus uudishimus, mitte nagu hinnanguid andes. Ja ma sama asja seda hingamist rakendasin täna ka tühja kõhuga ja see oli huvitav, et nagu hommikupoole oli see, et tundsin, et kõht on tühi on ju ja kui ma oma asju siin toimetasin ja istusin ja mediteerisin ja tegin protsesse, et siis ikka andis see kõht nagu vahepeal tunda ja ühel hetkel oligi see kõhu tühja tunne oli siuke natuke nagu valulik aisting ja siis mõtlesin, aga hingaks seda. Ja siis oligi, ma läksin täiesti fookusega sellesse tundesse ja hingasin sellest ennast läbi ja peale seda oligi läinud nagu lihtsalt enam tühja kõhu seda tunnet ei olnud. Ja kuni õhtuni välja, et ei olnud, sest õhtul ma seekord ei tahtnud pikemalt teha kui 48 tundi seda paastu, siis ma tegin omale seda puljongit, veiseliha puljongit ja pärast väikse smuuti ka, kus mul oli abi vaja natuke elukaaselt. See smuuti tegemine just silmad kinni päris hästi ei oleks õnnestunud. Aga puljongi valmistamisega sain täitsa ise hakkama. Ja täna oli selles suhtes päris äge päev, et kui eile ma nagu magasin mitmel korral, et kui soovisin näiteks mingit protsessi teha, siis läksin sinna La La Landile, ehk siis hakkas mingi poolsiuke unenäos olema, siis täna oli see, et ma sain täitsa ikkagi protsessi teha, et ma tegin täna päris mitu protsessi ja mõnega jõudsin ikka päris ägedasse kohta, et nüüd õhtul oli ka üks, selle pikkus on vist 1:10 äkki või, et see on Joe Dispenza üks selline meditatsioon Changing Boxes, et sa astud nagu sellesse kasti, kus elad oma soovitud elu, et seda tegin ja päris mõnus tunne.
ja ühte teist meditatsiooni tegin veel, Joe Dispenza oma, mida ma pole päris pikalt teinud, terve see aeg, kui seda level 5 teemat olen rakendanud või teinud või õppinud, siis ei ole teinud neid, siis täna see kogemus oli nagu hoopis teisest puust. Et see level 5, ma kasutasin kvantküsimusi selle meditatsiooni ajal ja see tunne oli nagu ülivõimas ja üliäge. Et taaskord see level 5 teema on nagu nii äge lihtsalt. Ja see on see, mida ma olen lõpuks leidnud selle oma ja ma jagan järjest rohkem seda ja tutvustan inimestele ka siin seda level 5 teemat. Ja kõik, kes rakendavad, elu lihtsalt muutub. Sest et see on nii teisest puust ja täiesti teistsugune elukogemus. Üliäge lihtsalt. Aga jah, ma arvan, et täna ei olegi rohkem midagi erilist. See valgusshow on ka täna käima hakanud, et hommikul, kui külma duši all käisin, siis esimest korda hakkas tööle. Et valgusshow all mõtlen seda, et hakkab silmest nagu vilkum midagi siuke valget sähvatust nagu tšk. Et kui sa oled kunagi klubis käinud, kus on see valge stroboks nimetatakse, siis see vilgum nagu pap. Et sellised sädelused siis on hakanud täna silmes käima. Et algus oli siin üleval ääres, lihtsalt tuli üle alt alla, siis mingi aeg tuli ka siit altpoolt ülesse. Et siuke huvitav kogemus, mis on siis sellega, kui sa oled pikalt silmad kinni. Et ma tean, et inimesed, kes on nagu pikemalt veel, see on 4-5 päeva, siis hakkavad igast huvitavaid nägemusi nägema. Et see meie aju hakkab DMT-d eritama, mis hakkab meil siis looma neid visuaalseid pilte. Et meie aju täitsa ise toodab ka DMT-d, et ei ole see, et mingi narkootikum, et mida tarvitakse, et meie aju ise toodab seda tegelikult. Et paljud asjad, mis on psühhedeelsed ained, on meile päris võimsad abivahendid ja need on lahterdatud mingisugusteks narkootikumideks ja ohtlikeks asjadeks ja ära keelatud. Tegelikult meie aju ise toodab ka mingit kraami ja meie keha toodab, et meil on kõik olemas tegelikult. Aga see selleks, teine päev siis purgis ja homme siis saab läbi ja siis võtame selle asja kõik kokku. No nii, 3. päev või siis 3. poolikpäev. Kell on praegu, mis oli 1 läbi natuke. 1:14 tuli kõrvalt. Mõtlesin jah, et 11:12 kuskil olen veel. Näe, kell on juba 1 läbi. Ja täna hommikul ka tegin omale munavõid, keetsin muna, või panin sisse ja siis riisikakkud peale määrisin. See määrimine oli päris huvitav, nagu paned omast russikaga peale, siis vaatad, polegi midagi. Et ja juustu lõikamine oli eriti põnev. See oli nagu, mõni viil tuli nagu mega paks, siis pidid pooleks uuesti lõikama. Et päris äge. Ja nüüd siis võtame klapid maha, aga enne veel üks asi, mis ma tahan ära jagada. Jätame selle klappide võtmise viimaseks. Kuna eile, esimene päev ma magasin päris palju, nii eile ka veel magasin, siis täna ma ärkasin, ma ei tea, mingisugune päris vara, igatahes õues oli täiesti vaikus, aga ma kuulsin, rong sõitis, kell oli siis järelikult 5 läbi. Aga õues veel liikumist ei olnud. Ja siis ma siin istusin, mediteerisin ja magasin veel natukene. Aga mis ma täheldasin on see, et just eile näiteks siis, kui see oled nagu välja maganud ennast ja täna ka see kohalolu nagu nende protsesside ajal on nagu väga mõnus, et sa oled ühte protsessi, mida ma olin mitmeid kordi kuulanud varem ja täna ma kuulasin nagu, selline detail. Et sa oled nagu nii kohal. Et ma mäletan, kui ma käisin mõned aastad tagasi Rabas 4 päeva istusin, siis samamoodi 3., 4. päeval oli nagu see kohal oli läks nii võimsaks, et märkasid nagu igat mõtet, mis tuli ja et hästi äge. Et ma tahan kindlasti seda sügisel teen arvatavasti veel, teen 3-päevase. Et sest see aitab päris mõnusalt ja üldse nagu kõigest välja lülitamine on päris äge. See toob nii mõnusalt fookuse kohalolusse, et ei ole seda lappesse minekut nagu nende väliste infokülluses olemist. Eelmine kord, kui ma võtsin ära, siis mul oli, ma juba tean nagu mis toimub, et eelmine kord need värvid lõid mu nagu nii pahviks, ma panin uuesti silmad kinni, et nagu et nüüd ma juba natuke tean, mis toimumas on, aga ma võtan siis kõigepealt klapid ära, hoian veel silmad kinni, et hakkan juba vaikselt valgust läbi laskma.
Ossa raisk! Juba on siuke ülemine ots on nagu must, alt tuleb nagu leegid tulevad üles. Ossa raisk! Teise kandine käest ära. Võtsid eest ära? Juba enne seda. Ossa! Täitsa on, alumine osa on täitsa valge, hele ja siis nagu leegid oranžiks lähevad üles ja ülemine äär on must. Ma ei julge silmi lahti tehagi. No! Ma ei julge teha. Sa pekkis. Ossa raisk, pea käib ringi kohe. Mida? Vaata sinna. Panid värvilised mulle või? Väga veider on nagu pilt virvendab kõik ees. Kõik nagu ujuks ja hõljuks. Shit. Päris huvitav, nagu hästi lainetus on praegu. Täiega lainetab kõik. Õues on ere. Praegu on siia väga palju päikest. See ikka käib üle? Seekord oli see väljatulek hoopis teistsugune kui eelmine kord. Mul praegu ka nagu kõik kõigub niimoodi. Sellist fookusseerimist ei ole. Sest seekord oli mul, ma sain klappidele parema variandi, nii et oli täitsa nagu ei tulnud mingit valgust. Mingitel hetkel, kui ma suud liigutasin, siis natukene õrnalt siit alt kuskilt tuli. Aga ma sain nagu klapid nii hästi kinni, et ma arvan, see töötab. Ma kujutan ette, mis nüüd tüübid teevad, kes 5 päeva istuvad koopas või 7 päeva, siis 12 päeva on tegelikult see pimeduse retreat. Mis siis veel toimub? Igatahes üliäge ja nii lahe on see, et see kohalolu, kui ma jõudsin ja see olek, siis on see, et tuua see tavaellu, et mitte kuskil tegelikult ei ole kiiret. Nagu mitte kuskil ei ole kiiret ja kõik, mis on nagu pühendada igale hetkele kohalolus. Mul käib ikka pea nagu ringi. Ja lainetab ees. Siit õrnalt mingisugune kipitab ka silmanurgast. Aga see on jah, siis kui ma pilgutan, siis peale seda nagu lainetab korraks pilt, et ta ei fokusseeri ennast üldse ära. Et ma tean, et inimestega on tehtud katseid, kus neile pannakse prillid ette, mis keerab maailma tagurpidi. Ja 2 päeva, vist oli 2 päeva, käid sellest, siis aju teeb switchi ja keerab õiget pidi. Ja siis võtad prillid ära ja siis on jälle maailm tagurpidi. Et see ongi 2 päeva, 2,5 päeva oled olnud siis selles, et sul ei ole nagu üldse ruumitaju, silmadega ei ole seda ruumi skaneerimist ega olekut, siis nüüd on ajul nagu täielik error, et oota, mis toimub. Enne oli nagu kõik ühtlane, nüüd on nagu nii palju mingid asju, elemente. Aga igatahes põnev. Sügisel, ma teen kindlasti sügisel veel, et see on nii äge lihtsalt. Aga ma arvan, võtan praegu kokku ja hakkasin pikemalt venitama põnevil, kui hästi ma nüüd siit edasi suudan nagu seda kohalolu säilitada. Et ei lähe sinna vanasse mustrisse ja ma tegin neid protsesse ka siin läbi tegelikult, mis nagu täielik shift enda sees ja oma reaalsus. Et siis vaatame, igatahes ülipõnev. Aitäh sulle ja äge oleks kuulata ka teie kommentaare ja kui sa oled ka midagi taolist teinud, siis kindlasti kirjuta. Kui sa oled näiteks paastu teinud, et kuidas sul läinud on ja kui sa oled pimedudva retreat teinud, siis anna ka sellest teada, et teie kommentaarid on alati nii ägedad. Aga minu poolt kõik, aitäh ja näeme taas siis, kui näeme. Tšau, tšau!